Ok, velkomin í fyrirlestri nr. 6, Using Design Patterns. Þetta er framhald af fyrirlestri nr. 5 sem var síðastliðin mánudag og fjallaði design pattern og nú erum við búin að kynnast nokkrum design patternum sem við ætlum þá að hérna, nota í dag. Og það sem að hugmyndin er að það sem við gerum er að hérna, vanalega þá eins og umfjöllunin var á mánudaginn í mánudagsvídeónum sem ég tók upp, þá var ég að kynna til X pattern, en vanalega þetta þannig að við erum við ákveðin vandamál og vandamálið það kallar á patternin en ekki öfugt, þannig að núna ætlum við að hérna, fara svolítið frá vandamálinu yfir í patternin og við þurfum að hafa vita hvað við erum að gera, þannig að hafa ákveðin objektið fyrir hönnunni, ákveðin svona vision fyrir hönnunni, hvað við erum að gera og svo koma patternin bara þegar þeir eru þörf. Og auðvitað síðan líka að nota þessi design patterns, design principles, við erum að nota þau og hugsa vel um svona þessi líkilatri, separation of concern, low coupling, high cohesion og allt þetta, þó að reyni kannski ekki á það, en allavega loosely coupled er eitthvað sem við ætlum að einbytta okkur að. Ok, byrjum á því að fara yfir nokkur svona vandamál og hvað munstur getur lengst og þetta eru svona formið spurninga. Spurningin er hátt. Do I reuse common functionality of my objects? Og nú getur þið hugsa aðeins með að horfa því að gefa ykkur svona smá pausu með að er að hugsa. En þetta er layered supertype. Og til að rifja það upp þá er layered supertype þannig að hann virkar sem svona supertýpa fyrir hérna alla hlutina í hérna laginu. Takk eftir hérna shape, hann er svona layered supertype fyrir hérna þetta lag. Og hérna var þess að dæmi um hvernig annað leið, menna shape er gott dæmi og svo er þarna annað dæmi sem ég tók í hérna síðasta vídeo. Ok, fyrir spurningar, how do I access an external service without being too dependent of it? Ok, þannig er ég með external service og ég vil ekki rof háðurinni. Þetta eru auðvitað gátt. Og ég læt, hérna, ef við rifum upp gáttina, þá er customer lease og asset, þetta eru bara einhverjar einingar og ég vil ekki að þessa einingar verði of háðar þessum pricing gateway sem er hann til hægri, pricing package, þannig að ég býti gátt sem hjúpar þetta og hann gerir ekkert annað, það er engin svona business logic í þessari gátt, hann er bara að búa til skil fyrir hina. Það eru 1000 kótalínur hann að hinum megin, vinstra megin eða 10.000 eða hvað hann verð, og allstaðar það sem að þarf á pricing reikningum, þá er það í gegnum gáttina okkar. Þannig að við getum auðvitað skipt um. Ok, þannig að þetta er gateway og einfalt API sem að býr til gátt. Aðeins smá upprifjun hérna. Ætti að vera einfald. Ef að ég býr til prófspurningu sem inniheldur hérna, eitthvað mundur sem er með hérna, domain logic eða eitthvað svoleiðis, þá er það ekki gateway sem er rétta svarið, eða er eitthvað domain logic. eiga að vera annars staðar. Og hvernig gerum við þetta þegar við hérna, þurfum að tengjast service þá hérna, notum við þetta og getum líka að nota með service stuff sem var annað munstur. Ok, hvernig kem ég, how do I avoid unwanted dependency? Hann kom að dependency og ég vil ekki hafa dependency í milli eininga. Hvernig get ég komið í vekk fyrir þessa dependency? Og þá nota ég separated interface, munið, ég snýju sem við og observerin virkaði svona og gagnalagið JDBC-klassinn og svo fremst. Þannig að sá sem að býr til sá sem er að nota einhverja virkni, hann býr til interface og kallar hann með á einhvern í öðrum pakka separated interface, stýrir hvernig hérna þessum dependency-unum. Þannig að ég skilgreini interface í öðrum pakka þetta er nútfarslan og sá sem að vinslan hún fer fram á þessum hérna, á þessu interface og hérna er dæmið sem ég tók, þannig er JDBC-kóði, ég segi, heyrðu, lestu þessa línu hérna, hér er callback handler sem þú getur notað til að kasta resultin í og þá hérna er þá nota ég skilin sem er hérna hægra með niðri sem að JDBC-gæjun bjó til, hann býr til þessi skil, kallar á sín skil sjálfur, hann kallar alveg eins og sort-gæjun sem að kallaði á comparable fallið, þá kallar database-gæin, hann kallar á sín eigin skil, það er mitt hann fyrir ofan sem forritar í domain layer að hérna útfæra þessi skil. Separated interface, dæmi um þetta eru array sort, þetta er sama vorum við síðast, mjög öflugt munstur.
og svo get ég notað factory og plugin líka með þessu og svo framvegis. Ok, how do I test my client code using a service that I don't have access to? Klassist vandamál, við þurfum að útfara eitthvað en við höfum ekki access lengur, ekki ennþá, þá notum við service stop. En ég minni á það að service stopin er hérna, þú verður að gefa trist því að þegar að hérna, þú getur notað interneti þá virki sami service, þá virkar hérna, tax-servicin og allt þetta virkar eins. En það er eins og ég var að tala það er svona spurning með það. Þannig að service stop er implementation fyrir þegar ég að develop og testa. Ok, þetta svo mock object. How do I link to my implementation class using configuration? Þannig að verða að muna, það bara eitt sem að tala configuration, mjöfstur, það plugin. Og það sem að átt við að í stæðans á compile time, að einhver njú eitthvað, þá einhver configuration sem segir, hér klasin sem að við ætlum að njúa, gjörðu svo vel. Og notur svo factory til þess að búta til. Og þannig er þessi ID generator sem dæmi, einhver plugin býr til og domain object notar eitthvað interface, veit ekkit hvað er útfærslega hann á bakvið. Og hér er upprifun. Callerinn kallar á plugin factory fyrir configurationa, les fælinn, finnur út hvaða nafni á klassunum á vera, newer hennar plugin og skilar plugin tilbaka sem þá einhver skil eða eitthvað svoleiðins og bakvið alveg útfærsla. Ok, how do I keep common objects available in the application? Þetta er hérna, þar sé ef að hérna náður ekki að selja einhver skildmenni, þá hérna notar við registry og registry er þetta global object sem að flýtur og menn hafa en þetta getur farið út í það að vera það sem kallað got object allt er inn í því, allt saman ok, þetta er sem sagt registry hérna þessi hérna singleton registry það sem er með eitt sole instance og ég nota þetta þetta er ekki munstur sem að vilt vera gera mikið af, það er niðurstaðan ok, I need to set up communication between two independent objects og þetta eru þetta hérna þetta eru þetta mapper það sé ekki að síðast an object that set up communication between two independent objects það getur örvarum, það eru þá að pricing mapper sem er þá stýri einingin sem að fer í gang, lótar alltaf hina, býr þá til og lætur gögnin úr einum fara yfir í hinn. Þannig að þetta er svona búa til eitthvað, ég vil ekki hérna búa til hérna dependency milli þess að tvekja eininga, þannig að þá er eitthvað svona stýri forrit sem að er að krukka í þessu. Það er einn eftir, allavega einn eftir. I need to define a simple immutable object that does not have any identity og þetta er auðvitað value object, hugsið um date og money og það er ekkit ID date eða money er ekki með money ID það er bara 100 kall eða hvað nú er, eitt amount hérna og currency og svona þetta eru þessi design pattern sem við höfum kynst núna og nú ætlum við síðan að hérna, fara í gera smá process, þar sem við höfum búti forrið og síðan ætlum við að refactora það svona meðan við förum í gegnum það og það er náttúrulega eitthvað sem að þegar maður er að skrifa forrit þá náttúrulega skrifar maður ekki allt forritið í einu og svo keyrir maður það það er svona, maður harfkóðar fyrst eitthvað bara til að sjá eitthvað virka og svo bætir maður aðeins við og svo er bara langur listi af hlutum sem að það sé hann að laga og við ætlum að fara í gegnum svona smá æfingu með þetta design, redesign, refactor og ef að hlutinir maður sér kóðan hans, þú tala code smell, að þú sérð kóða sem er hann bara líkta, það er eitthvað ljótt við hann og þá er náttúrulega þátt að refactora hann og refactoring er þessi process að taka að gera litla breytingar, sjá hvort þetta virkar þetta er minimize risk skilgreinda breytingar og bara taka stingið út, en hættan er eins og að þegar maður er að forrita svona, þá kemur ægir bara að laga þetta setna I'll fix it later, þetta er svona for most dangerous and expensive word in programming þetta er dýrt og því að það enda með því að það þarf að endurskrifa hlutin og þá kikkar hérna Conway inn aftur ok, þá átti ég að tala mail service og þið bútið forrið sem að senda tölvupost og ég er sem sagt með VF applikasjón og ég þarf að nota einhverja þjónustu til að senda tölvupost þegar að notandi skráir sig þá fær hann svona velkomin e-mail velkomin í þjónustuna og hérna, það er alltaf að vera að senda svona post og við kannist við þetta, þetta er postkassin hjá flestum fullur
af svona drasli þó svo að hérna margir eru nú hættir að nota tölvupóst það nú annað mál. Þannig að það sem ég ætla að gera að nota Java Mail sem einhver mailpakki, hann að vísu svolítið low level og svolítið og þetta hafa svolítið fyrir að senda það ekki eins og getur bara sagt þegar ég ætla að búa til message send það þarf að, það svona mikið að noise þú ert að búa til eitthvað sem að síðan gerir eitthvað og þetta svolítið svona fyrirhöfn þannig að spurningin þá hvaða design pakki er neyðu að nota hér og nú getur þið hugsað málið hann einhver external þjónusta ég með kóðan hana, út um allt í kóðanum alls konar línur og alls konar send mail dot og lausnin eru við að nota gateway við búum þá til einfaldan gátt á mailþjónin og búum bara til einfalda leið til að senda message og þá getum við breytt hent í Java mail og farið í hérna, hérna eitthvað allt annað eitthvað hérna einhvern mail monkey þjónustu einhvers staðar, ég veit ekki, eitthvað svoleiðins þannig við ætlum að búi til einfalda gátt til þess að hérna til þess að þannig að okkar applikasjón tala bara við hana, send mail þetta er það sem við horfum á við búum til gáttina, það er eitt einkenn á gátt er það að sá sem að kallar yfir, hann á gáttina við eigum gáttina, ekki hinir ef að hinir myndu skrifa mail gateway fyrir framan Java Mail API þá væri það ekki gateway þá væri það hérna, eitthvað allt annað, þá væri það facade eða eitthvað svoleiðis en gátt er alltaf okkar megin við notum hana til þess að kalla yfir þetta er grundvallaratriði, þetta verðum við að hafa á hreinu enn og aftur reyðum við gátt object that encapsulates access to external service systems or resource ok, gerum kóða hér er klassinn sem sendir mail, hann heitir mail sender og hann tekur inn fjórar færibreytur fjórar strengi, from to, subject og body og hann er þarna með SMTP server, simple mail transfer protocol server og það er bara mail.ru.is og síðan kemur einhver try hérna líka þetta úðar allt út einhverjum exceptionum og þannig eru properties settar upp og svo er eins og ég segi það var þetta svona low level, gera eitthvað my message og síðan setja þetta allt inn og svo segi transport.sendmessage og þetta úðar út alls konar exceptionum nema það sem ég geri þarna er bara ég printa stack trace sem er náttúrulega kannski ekki til fyrirmyndra en svona setja þetta upp þá spurningin, hvað er eiginlega, þetta er sami klasi bara tróðið á eina sínu hvað er eiginlega að þessum klasa og þannig getur þið hugsa hvað myndið þið setja eða vera að fara yfir hann að kóða hvað myndið þið gera athugasemdir við og við getum byrjað á hérna takkið eftir hann að send fallinu, það tekur fjóra parametra þetta mætti svo sem hérna búa til object message til dæmis okay? annað sem er miklu augljósa það er hann að þessi mail.ru.is harkóða strengur, hvað er þið skiptum mailserver, nota Google þá bara þarf ég að breyta kóðunum minna umjulegt og síðan er náttúrulega error handlingi er náttúrulega bara alls ekki til fyrirmyndar þannig að það er eiginlega þetta margir parametrar sem er svo sem allir aðeins en það væri tækifæri til ekki object þetta er ekki stórvægilegt mál en mailserverin harkóða það er afleitt og exception handlingin er bara algjörlega afleitt og enterprise forrið þau eru þannig að það er engin, þetta er að keira kannski einhverju cloudi einhverstar og hver allar að lesa þennan stack trace þetta er bara eitthvað sem maður gerir ekki en í svona test forritum og svoleiðins þá getur maður kannski gert þetta en þetta er ekki fullorðin promotion, fullorðins production kóði, þetta er bara svona eitthvað handvað þannig að við þurfum að laga það og við getum búið til hérna, og það sem við þurfum að gera í þessu að því að við þurfum að hérna, aðeins að endur formandanda og tökum á öllum þessum atriðum en það sem við ætlum að byrja á að gera er að hérna, búa til interface fyrir það ég gerir mail service interface sem að hefur eitt fall sem er bara send svo allir að laga fleiri hluti setna ég býs ég hann til mail sender að ég vil geta skipt þennan sender farið yfir í einhvern annan og síðan hérna njúa í hann svo gerir ég hérna eitthvað svona þetta er rosalega sniðut þá gerir ég hérna main fall býti mail service og njúa mail sender sem er náttúrulega bara algjör óþara að gera interface eða þú gerir svona kóða en við ætlum að breyta þessu og svo sendi ég þennan post og hann poppar upp í inboxið hjá mér þetta er einhver gömul skjámynd og ég held að maður þurfa að vera á netinu þetta þessi kóða á að virka sko, og ég held að maður þurfa nú að vera á netinu innan hús netinu til þess að fá þetta til að virka hann talanum blöði port 25 held ég
en ég myndi allavega ekki það ekkert víst að þetta virki auðvitað þannig að hérna þurfum ekki að hafa ágjör því ef þetta virkar ekki ok, hann bara sendir hann post en hvað svo sem að þessu hér hérna ef við byrjum með að skoða þetta eins og ég sagði þá svolítið aðsnælt að gera interface og concrete new sko þannig að það svona eiginlega vandamál er eða þannig að mail sender implementation class er okkur bersýnilegur í domain layer til hvers að nota þá interface það bara virkar ekki þetta bara vitleysa þannig að við notum þá plugin patternið það búið til factory sem að les config file loadar mail implementation classunum og síðan getur client nota mail servicein þannig að við núna ætlum að taka plugin við nokkar og útfara faktoríu fyrir hérna plugin fyrir þannig mail service þannig að clientinn, hann fær mail service hann veit ekkit hver er á bakvið þetta það vil til að mail sender en þannig virkar þetta plugin munstur ok og við búum semst til mail factory hann hleður inn mail.properties grá og hann býr til klasa sem að hérna er skilgreindur í skránni og skilar interfacinu mail service klæjantarnir, þeir nota síðan mail service og vita ekkert hvað er inn í þessu og það er auðvitað að breyta og allir pakkin í þessu allir benefitarnir er á þessu ok, það fleira hvernig getum við hérna, áður við gerum þetta á einn spurningin, getum við ekki gert þessa loading of properties, það svona ákvæmlega að gera mail factory sem að er að hlaða sinn er þetta ekki eitthvað sem allir þurfa að gera svona allar factory, þetta meina þess að gera getum ekki bara búið til hérna, einhverja layered supertype einhverja factory layer subtype sem að mail factory erfir en allt svona file drastlir inn í factory layer subtype sem að hefur bara þá virkni þetta voru layer subtype ég ekki bara ná að segja það þannig að við erum okkar layer subtype hann hér bara munið þetta shape og þessum gæðum og hérna þá klassareitir sem ég búin að teikna upp á töflu ég þarna með factory pakka og hann með factory exception og hann sérum að hérna loada þessu properties og class og síðan ger ég get mail service sem að bara þá getur njúað mail dótið fyrir mig og þá er hann í mail pakkan og svo er hann að senderin sem er að nota interface þannig að þetta er hönnulinn sem að við ætlum að fara í og er mun betra heldur en þetta eina forrið sem við vorum með faktorin hefur tvö föll load properties, load class og svo exception handling, þá býið til factory exception og logga errorin út og hérna til að gera svona factory exception þá erfi exception og býr til tvo smiði bara yfirskrifa tvo smiði með message og því að throwable sem er mjög kaglegt og síðan er kóðin fyrir factoryn og svona ég býr til einhvern logger þarna sem að hefur eitthvað nafn og hvað sem það nú er og síðan lóta ég property fælnum og ég hérna sérst býr til properties klasa þarna, lóta honum inn og ef eitthvað klikkar þá hérna skrifa ég BTS string og logga út sem við og skila sig að ég system áta ekki neitt hérna það er heldur ekki til að system áta í en takk ég eftir því að ég seta þarna strengin textin í strengnum er factory tvípunktur file, bil og svo kemur svona gæsalöp lítil, einföld gæsalöp þarna ef er eitthvað space í þessu sem að er reyndar ekki hægt í þessu held ég En þetta er trikk sem að maður notar svona gömlum vana. Nú síðan gerir ég þetta þannig að hann feilar, þannig að þetta er bara til að testa að ég sló þarna inn í factory klassan mail service stub x sem er ekki til og þannig að ég er að skipta yfir í mail service stubin þá geti ég sett hann inn en síðan geti ég sett alvöru mail client mail fallið mail klassan ef að ég vil. En þannig að setja ég next bara til að sjá hvort að exception handlingi virkaði ekki örugglega. En þá spurði ekki inn hérna, hvað getum við hérna, viljum við láta factory exception fara inn í mail clientin? Þurfa þeir að gera það? Ein leið er þá að í raun og veru ef það kemur file factory exception, þá gæti í raun og veru bara búið til nýja sem er mail service exception. Og þá myndi það vera svona, þannig að í staðins að láta hérna, þá sem að voru að nota mail factoryn að fá einhverja factory exception í hausinn að þá kemur einhver mail exception, mail service exception sem að væri þá generísk í mail pakkanum og þá gerum við eitthvað svona, þá bara búið til nýja exception að við hjúpum þetta með annar exception, þannig að þetta er einlegin til að gera þetta og þessi exception, þetta er
við getum gert hana til dæmis runtime exceptionir og ég á náttúrulega að tala þetta seinna en runtime exceptionir það eru þannig að þú þarft í raun og ekki að grípa þér það mjög, mjög þægilegt í enterprise forritinu að vera ekki að hjúpa hverju einustu aðgerð með einhverju exception dóti heldur að hafa bara villum með höndlum þar sem að stýreiningin kannski í einhverju process eða í einhverju servletti eða eitthvað svoleiðins og þá það sem svona neðar í kerfinu eða svona það sem búið neðar í lögunum að það sé ekkit að hérna grípa allar leiðina á einhverju einasta lagi þar að grípa eitthvað en það hægt að gera svona, þetta ýmsa leiðir til að gera þetta og séðan til að prófa þetta þá bara gerir ég eitthvað svona og hérna býtir factoryina, þannig segi ég hérna new mail factory og komdu síðan með inn í MF fer hún og síðan segi ég get mail service þá fæ hann og svo skyti sent hérna þennan post. Ok, aðeins meira um hérna exception handlingið sem að hérna í mail sendanum var alveg afleitt og þá náttúrulega breytum við þennan nýja mail service exception sem við vorum komin með þannig að mail senderinn hann notar hana bara þannig að þá fæ ég eitthvað svona unknown domain hérna host finnur ekki í mail þjónin og svona. Þannig að það er búin að bæta aðeins þessa applikasjón. Ok, hvað er fleiri vandamál? Kannski segjum að við höfum ekki aðgang að SMTP-sörfunum. Við erum bara ekki með net eða við erum ekki á HR-netinu. Við komumst ekki í postin. Getum við samt testa kóðan okkar? Auðvitað, við notum bara servistöf og búið til mail-servistöf sem er bara hann bara loggar þetta út einfaldlega og hérna við getum líka að skrifa í file, það er svona líka hægt. Þannig að servistöf er þetta til þess að er svona mock object til þess að geta haldið áfram að vinna í þínu á þess að vera háður einhverju þjónustu sem við höfum ekki aðgang að á þessari stundu. Ok, hvað getum við gert meira til þess að laga þetta? Hvað er hérna með hérna þessa parametra? Segum við þurfum að bæta við nýjum parametir. Hvað getum við gert, hvernig getum við breytt þessu? Jú, við getum bara búið til object, mail object sem að myndi hérna mail message til dæmis sem að myndi hérna vera hægt að nota. Já, og þannig er það að segja að við getum byrjum til nýjan klassa sem myndi mail message og hann hérna þannig að það er að bæta við parametrum til auðvitað og hann myndi vera svona, þetta er svona dæmigert data transfer object sem að við myndir að kynast formulega setna en hann er bara field, hann er efst og svo getter og setterar og einhverju konstruktúrar sem að eru gagleir, eins margir og gagleir eru og en höldum áfram, mailservin hann er ennþá hardkóðar og þá spurningin, hvað gerum við til þess að hérna, sleppa því? Það vill til að við erum með skrá sem að er þegar til mail.properties þannig að þegar að faktorin býr til mail servicein newar mail servicein mail stubbin eða hvað nú er þá gæti hann lesið hostin líka nafnið á mail serverinum og setta það inn í injecta því inn beint og það er okkur að þetta sem að gera þannig að lausnin er að setja þetta í config fælin og láta sig að faktorina injecta inn í mailserver og þá breytum við mailserver interfacinu þannig að hann sé ekki bara með send þannig líka með set mailserver þannig að þeir sem að útfara mailservis til dæmis mailsender þeir verða að útfara send til þess að geta send message, verðum að kalla á send þeir verða líka að bjóða okkur upp á að ég get sett inn mailserver hostnafni og þá virkar þetta svona númer eitt þá er það client segir komdu með mailservis. Hann segir það við faktoríuna og faktoríun segir, ok, ég skal koma með mail service og ég les inn konfigið, ég njúa servicein, síðan kemur magicið og það er þarna hérna, set mail serviceið. Ég skref númer 2 er að hérna, fara inn í fælin og svo það ég búin að lesa fælin, þannig að ég skref númer 2, þá býið til servicein, klasan, hvað hann heitir og síðan segi ég við servicein og þetta er magicið, service.setMailService. Þannig er ég búin að stilla hann, þannig að klientin sem er hann uppi, hann fær tilbaka ekki bara einhver útfærslu á mail service, heldur fær hann líka mail service sem hefur sett hann host, þannig að hann er bara tilbúin, hann búið að skapa hann, hann er bara alskapaður fyrir okkur þessi mail service. Ok, get mail service, hann sem sagt injectar og það er linkóðið sem við notum, þetta er sem sagt kóðin, load properties, það er bara eins og áður
svo lóta ég klasan, fæ þennan mail service þarna tilbaka og value-ið sem ég sendi inn, mail.service.class, þetta þá hérna þar sem að property fællin skilgreinir og sjáum þarna fyrir neðan, það property fællin, hann með þetta key sem mail.service.class og value fyrir aftan, properties fællar alltaf svona, key, value, jafnt og merki á milli og ég les mailservice.class og ég les hérna mail.server sem mail.ru.is þannig erum við búin að losna við hardkóði og kóðin okkur miklu miklu flottari ok, load properties hann keirir þetta í hvert einasta skipti og það svona kannski subbúskapur sem maður á að vera að gera svona kannski að gera þetta bara einu sinni og það sem við getum gert að við getum hérna já, við getum bara keirir einu sinni búi bara til hérna eitthvað svona nýjan hérna við getum bara geymt þetta inn í breytu og svo þegar að menn hérna vilja fá þetta þá hérna þetta bara gert einu sinni það ekki að sækja en það þýðir það að við þurfum að stoppa forritið og restarta það þegar eitthvað breytist en það kannski alltaf næ já og svo hérna það, en síðan annað vandamál að allar útfærslunar á mailservernum þurfum að geyma nafnið á mailservernum við tókum þetta því hérna þessi mailservice hann þarf nefnilega að vera með nafnið á mailservernum einhver staðar skráð þar að segja mailservice klasin sjálfur, hvað var hann? Hérna nei hérna, set mailservice sem þýðir það að mailservice útfærslan þarf að eiga tilvik af einhverju streng sem að hann geymir þá spurningin, getum við hérna losnað einhvern veginn við þetta jú, við getum notað við nokkar layer supertype sem að hérna bara tekur þetta common functionality og síðan gerum við hérna send methodina abstract þannig að ennin klár notkun á þessum hérna þessum layer supertype þannig að ég bý til bara abstract mail service það gerðan að þeir heiti það, bara abstract mail service hann útfærir mail service geymir síðan strengin hann með string og svo hann með set fallið og svo hann með hérna eitthvað getter fyrir þetta. Það eina sem hann gerir, en hann abstrakt sem því að hann ekki að útfara send fallið sem að mail service interfaceið myndi pína okkur til að gera. Þannig að mail senderinn hann bara erfir abstrakt mail service, hann ekki með extends nei hérna implements mail service heldur erfir hann extends abstract mail service og svo útfyrir hann sitt hérna send fall þar sem hann sækir property in og gerir svona fullt af hlutum við setjum þetta inn í breytuna og svo framvegis ok, þannig að þetta er svona dæmi og þetta er eitthvað sem við ætlum að gera hérna sem að hérna við ætlum að fikta aðeins í þannig að þetta er þessi pattern ég er ennþá með records að þannig en þetta er svona aðeins um hvernig við getum farið frá ákveðnum vandamáli vandamálum er enda mjög einfalt, það er bara að senda tölvupóst og en samt tókst okkur að búa til hauga af klösum faktoríum og alls konar hlutum en þessi refactoring process þetta er svona sem maður er að gera þetta þá sem maður tækifæri hefur ég get gert legir supertækina og þá bara flýtur það hann og þannig að þegar maður er að skrifa forrið það er maður svolítið að svona sjá tækifærin til þess að hanna þau er bara nýtt þannig að það er kannski ekki þannig að þú gerir eitthvað massíft klasarit og fer síðan að forrita það er þannig að þú kannski ert að gera lítil skrif í forritun sér þinn í tækifæri, uppfæri klasaritinu þín og bætir við þau og svo framvegis þannig að þetta er endalokin á þessari upptöku þessum fyrirlestri nr. 6 nú í næstu viku er það síðan process design